Паян Шупашкарти электромеханика колледжӗнче рабочи специальноҫӗпе ӗҫлекен кадрсене хатӗрлекен ятарлӑ ресурс центрӗ хута кайрӗ. Унӑн ӗҫ-хӗлне «Элара» завод йӗркелесе пырӗ. 40 ҫул ытла ӗнтӗ Шупашкарти электромеханика колледжӗ «Элара» заводпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Студентсем унта тӑтӑшах производство практикине тухаҫҫӗ. Вӗренсе тухсан ҫавӑнтах хӑйсене валли ӗҫ вырӑнӗ тупаҫҫӗ. Тӑваттӑмӗш курсра вӗренекен Николай Семенов радиомеханике вӗренет. Ку специальноҫе вӑл тус-юлташӗ сӗннипе суйласа илнӗ. Пӗрремӗш курсранпах вӑл вӗрентӳ практикине «Элара» заводра тухнӑ. Ҫитес ҫул февральте диплом илнӗ хыҫҫӑн та вӑл унтах ӗҫлеме каясшӑн. Заводра вырӑн, ӗҫ вырӑнсем нумай пирӗн Чӑвашра. «Элара» заводра укҫа-тенкӗ енчен те сахал мар ытлашши. Ҫителӗклӗ тӳлеҫҫӗ. Чӑвашри пурӑнма пулать шутлап ҫак профессипе. «Элара» завода каяс пуль тесе шутлатӑп халь. Хальхи учительсем те ҫавӑн пек сӗнӳсем параҫҫӗ. Рабочи специальноҫӗсем ҫӗнӗрен вӑй илни, предприятисем вӗренӳ учрежденисенче лаборатори центрӗсем уҫни пӗлтерӗшлӗ пысӑк пулӑм. Электромеханика колледжӗнче часах «Элара» 18 вырӑнлӑ электромонтаж мастерскойне уҫнӑ. Кунта вӗренекенсем паян ҫак профессине алла илсе хӑйсен рабочине туйса малалла ӗҫлеме вырӑн тупма пултараҫҫӗ. Чӑннипех те паян ман калас килет, рабочи специальноҫӗ унӑн пӗлтерӗшӗ улшӑнса пырать. Ӗнерхи пек мӑлатукпа, кувалдӑпа кӑна мар, паян питӗ кӑткӑс приборсемпе усӑ курса ҫӗнӗ предприятисене, мала кайнӑ наука-техника мала кайнӑ предприятисене кайса унта пысӑкрах шалу илсе хӑйсен ҫемйисене тӑрантарма вӗсене тивӗҫлӗ ачисене ӳстерме майсем туса параҫҫӗ. Пысӑк квалификациллӗ рабочисене вӗрентсе кӑларма професси пӗлӗвӗн программи те, педагогсен шайӗ те ҫӳллӗ пулмалла. «Элара» ӗҫченӗсем колледжран лайӑх специалистсене вӗрентсе кӑларнине палӑртаҫҫӗ. Ҫавӑнпах ӗнтӗ завод вӗрентӳ учрежденипе килӗшӳ тунӑ. Паян «Элара» завод тӳрех 100 ҫынна ӗҫе илме хатӗр. Ҫак майпа чӑваш ачисем тӗп хуламӑрта тӗпленсе пурӑнса производствӑра та, наукӑра та пысӑк ҫитӗнӳсем тума пултарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Оксана Александрова, Андрей Спиридонов.